Kristu tùng taqkèní vpǿì we pèmènvm chv̀ng ma. Dèni rá tiqkvt vdè jømsì rì taqkèní pvlacè dvpvt nònggùn kùngà lushìlv́m wàí. 2 Korintu lega 12 tø 8 cì kèní 10 cì hø. Bv́nghø yalòng ngà taqkèní lúalv́m dvpvt vkàngpè svng vshø̀m kvt kùrshø̀ng bǿngà. Iwe ang í ngà svng ngà jejú nø nà dvpvt luq tvnge. Pàwálv́m wani ngà jònònggùn nø shaqcv̀m we vdùng taqkèní mv̀ng dvtv̄n lóngòe wa nà tv́nge. Wedø í rvtnø Kristu ang jònònggùn nø ngà taq vl dønglv́m dvpvt ngà shaqcv̀m tvrà rì dv̄ngle téwa dvbù nønge. Dvbù nøt í dvshvngshø̀nge. Wedø í rvtnø Kristu dvpvt shaqcv̀m tvrà rì rvt shvraq èchaq we taq, zǿm mvluq màpø̄n we taq, dvshá dvki nàrèrì nvng dvshà mvhøp rì taq ngà nøtshø̀nge. Pàwálv́m wani ngà kadvgvp shaqcv̀mnøng nø wedvgvp Kristu taq ngà nònggùn kv́nge. Koloshi lega 2 tø 14 cì kèní 16 cì yv́ng gø. Vrá nøngmaq svng vtù we dvrá taqò dvkǿmkàrì svng angí èshøq aqì dangí werì svng èlún aq bǿshà nø wurgvng taq nàtvp bǿshà. Cv́ng luksuk vgo zǿmshúrì nvng vmíng vkv́ng v̄lrì angmaqò cǿldv̀ngkùngrì angí gvyaqò nø werì svng nø shvngbe mv́ldv̀m gø shvraq chaqò dangí wurgvng tø̀m kèní angmaq svng dv́ngké bǿà. 1 Tesaloniya lega 5 tø 15 cì kèní 21 cì yv́ng gø. Kadø ínìgø mvgvm lùng svng mvgvm weí mvwáàlv́m nàyáshìnøng kadvgvp gø tiq gǿ nø tiq gǿ dvpvt nvng vsvng shvngbe dvpvt shvla we wa wá dvzaqshìnøng kadvgvp gø dèbùnøng mànvlnvl vjú èrøtnøng pv̀n vrv̀m taq gvray kaq oqà èwànøng. Kadø íe wani yalòng nø Kristu Yesu vdùng taq namaq dvpvt gvray ang wv́mshì lòng íe. Shànshér pvlacè svmi mènàmvtnøngni kàdvtut kàrì svng yv́ng mvtv̀m dø mèwànøngni pv̀n vrv̀m svng shvla màshvla wa nàløtnøng shvla lòng svng nø døngdøng mènvtshìnøng. Dvni jø̀mcìrì ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshvmv̀nnøng, mv̀nnøng, mv̀nnøng.